الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا هدى واتقى في الدين. أما بعد. Ngasi harumwa shila shiyo wisho, ndesho sha hora hafu, sha leo ngarindjiyao mwango wa nyumeni. Na ndo mwango wa huonesa ze adabu, ne ze namna mndru akofanya, eka ngwandzo yandjiye ho mshanani, yatekeleze ze haja za kibinadamu zahahe. Hamba ukaya قضاء الحاجة, ndo mtekelezo ze haja za kibinadamu. لقاضي الحاجة, ula mndru wandzo yende yatekeleze haja. Ho dingoni hula, آداب, ngena taratibu na mipango, ikao ngeladhimu yadjiladhimishe nizo, تتلخص فيما يلي, ikao ngaridjo zijimlisa harumwa ze nukta zidjawezo. Havumbua kiasi ya adabu 15 za ladhimu mwanadamu yazitunde, yadjistehi, yeka ngondo ho mshanani. Yapvo yafasiri yapvo, eka kadjastehi, yapvo nge sawa na mna mbuzi, hau mna mbe yalo ndziani. Sha ho timizo ubi akapvanu ezinyama ndasi nizo, si kari tafautiana uka sontsi zihula mba hindru. Sha nde namna rikohula, si karilele zinyama zikohula. Hata ze ndrongoo za kimaesha za kiunyama pia, ritsohana izo zinyama wahanizo. Sha ndo kari hane taratibu yahatru, wazo zihane taratibu yahazo. Apvo nge kudjastehi ze taratibu zinu, zaonesiwa ni Mtrume صلى الله عليه وسلم, yapvo kutsina tafauti, ndawe na zila zinyama. Ngapvo usiku, waka Yahudi, haka ushindana na Isilamu. Hamba kayi pvanu kweli nyi Maisilamu mrenge zaka, e Mtrume wahanyu zanu kopia hatso msomani. Hamba Allahu Akbar. Kadjasaza hata, ba hata mnyihe uhao, harambia zanu ko zilo pvala, hata namna undjo mshanani, harisomo ka mndru utrendezo mndru mshe ho ndzia, mndru atrendezo mndru mume ho roha. Yapvo katsina mbali kwa turisoma. Hafasiri uka, ngeladhimu zinu kuyarisoma, ridjiladhimishe nizo, yapvo ndo rilo Maisilamu wa kweli, yapvo ndo rilo wanadamu wa kweli. Sha eka ritsuko ufanye namna randzao, bali yaridjibia, hau ngarishinkezo wandru itso ndasi, yapvo ula Usilamu wahatru, ngona matashi. Apvo nge havumbua adabu 15 zilo pvanu, za ladhimu mwanadamu yazistehi, eka ngondo mshanani. Apvo ngaridjo renga mbapvi, ridjo renga mbapvi hata rizitimizi. Izo rengo leo hamba ya handani, ألا يستصحب ما فيه اسم الله. Mndru atsibaliye mba hindru, lana dzina la Mwenyezi Mungu, ndjo mshanani. Tsibale shiyo, sha shiarabu ka isuri, sha ntsu bismillah, ngapvo kalima la Mwenyezi Mungu lavungulwa apvo. Utsibaliye kofia, yandzihwa Kur'ani, hau yandzihwa bismillah, ndjo mshanani. Utsibaliye buku, ndani mba hindru ikao, yandzihwa ngona pvaha, ngo porte-clés za kimanga, zandzihwa le dzina la Mwenyezi Mungu, haini mba hindru lilo dzina la Mwenyezi Mungu, mndru kubalia, mndru kaibalia, ndjo mshanani. Iyo nde adabu ya handani, ngandzo yentso ndani, ndo ndjo mshanani. Hamba, إلا إن خيف عليه الضياع. Baada eka ngawe mhara ya uka ila mba hindru ngedjo upoteya eka uirantsi pvondze. Ani djo kiri mndru eleze namnadje, leo ngondo msafara. Ngupviri ntsi ya kikafiri. Halafu, wakati wa iswala udja ngwandzo ndjo mshanani. Na ukaze kufa bismillah, wapveshe ntswa shenda. Halafu, zila ibo kufa ngu ine hantsi pvanu ngedjo hibwa. Yeni fanye, wo udhure sa iyo. Sha heli mndru akofanya, mndru ipvera, utroposhoni, hubaya, nge hundjia. Hamba kayi dalili لحديث أنس رضي الله عنه, hauka ngapvo hadithi yapveshelwa ni Anas ibn Malik, swahaba mtukufu wa Mtrume صلى الله عليه وسلم, akopvira pvanu simvumwa nkalo zindji, hamba ukaya, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume صلى الله عليه وسلم, لبس خاتما, akana mbere ya fedha. Wala nga mndru akausa suala pvanu, ke mndru kauta mbere ya fedha? Naam, Mtrume akana mbere ya fedha. Ikao heli yakandziwa harumwa mbere, محمد رسول الله. Yayo ndo muhuri yakanuo. Halafu yandziwa Muhammad pvontsi, Rasulu pvo hari, Allahu pvo dju. Apvo ndo muhuri yadorema, eka ngupvehoze barua, yapvesha wafaume, wandru wadja, ukaja ambilwa ukaya, wafaume wa Farisi na Rumu, ukasomo barua, itsona muhuri, ulalo pvanu kaudja fanya muhuri, halafu muhuri yakanuo, nde mbere yahe. Hamba, فكان إذا دخل الخلاء, Bahi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, eka nge muhutadjifu wandzo ndjo dingoni hula, wadaahu, ye utowa ila mbere, hahantsi, nge handji. Kangeno le dzina la Mwenyezi Mungu, yapvo ika wonesa ukaya, ketsu ladhimu mndru yandjiye omshanani, yabale mba hindru, ilo no le dzina la Mwenyezi Mungu. Badi ho wa udhuri uwo. رواه الأربعة, wanazioni wane, yaani wala wenye ze sunani, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, ndo wapveshe hadithi inu. قال الحافظ, sha Ibn Hajar hayitasha kamba pvi, hamba إنه معلول, wandru wayipvesheya ngapvo mndru ulo pvo hari, ko ngapvo mba tabu mbapvi. Sha le zila riko hamba, iyo lo usoni mwa Ibn Hajar. Sho wane wala wayipvesheya kwadja mba marongowa, apvo usoni mwawo ngiyo ngerumishihao. Apvo kapvatsi tabu. Hamba uka, ye adabu ya pvili, ya lazimu mndru adjiste. Apvo ya handani ndo uka mndru yatahadhari yatsibale mba hindru, ilo na le dzina la Mwenyezi Mungu undjo mshanani. Itsika pvahanu pvwahu, hau pvwatiti, sha bora itsikena. Tayib. Ye, apvo eka ridja apvo, ngapvo suala kwa ndro ndzuzisa. Bon, fuye telefoni yangu ngiyo na mswahafu. Ya mndru ndani, eke telefoni uzimi shila shuma wabalia. Shila shuma. Sha eka upatsa kukaze Kur'ani, yapvo bala mswahafu. Yapvo tsi ndjo mshanani, kubala Kur'ani ilo somwa. Sha pvo wazima ye telefoni yaho, shila shuma. Ndja ko ngapvo filmu zilo pvala, ngapvo na dessin animé, ngapvo na mashaka mendji. Na pvo yo ketsongwa ya inu, leze ndrongo zila. Sha shinde shuma. Selo, halafu apvo ngapvo mna suala ulo muhimu. Ngapvo wandru ko haribala ila takwa. Ye sonnerie yahawo, a Kur'ani, au hadisi ya Mtrume, au dua, halafu abale telefoni andjo mshanani. Isone, Ayatul Kursi yandisa, ungo pvumwa. Aliyale mana ko hata ngao mufti, ya mwezi wala nde Maka, afutika, yo haramu, mrenge Kur'ani, hau dua, uifanye sonnerie. Kerula nsemla nkiri, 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 ola, ati. Hauti ya muniri, ndo hamba kangena nza. Sha nge ndo kabora, hano renga ute Kur'ani, weshiyo hau, hauti hadisi za Mtrume, omwiso udjunde mbapvi hanyu, ila telefoni isone, yandise usoma ze ndrongo zila. Tayib. Akapvo iyo piya, apvo isa iyo undjiyo mshanani, na dzina la Mwenyezi Mungu, nolo kalidja lavi. Hambe adabu ya pvili ya lazimu mndru ati ya istehi. البعد والاستتار عن الناس. Ngandzo wakati wendo shoo, uke hule, wende pvahanu pvwa hule, ili udjistiri wanadamu watsihuone. لا سيما عند الغائط, haswa ndeka ngondo shoo sha dingo, ngandzo wende pvahanu pvwa hule. Ngwadjala pvaha ze nyumba ziwahawa mishanange twa omi wango, na mbura alhaswili, na marashi yapvo, akapvale shaka uzilwa, luka, wandru watsudjo isha levushe, hawaishe bwabwa bwa idjiri hula, amba لئلا يسمع له صوت, yatsidjo ishilwa na adji, neze ndrongo yafanya hula, أو تشم له رائحة, hau wandru watsudjo isha levushe, akauwa utshafu, na idini yahatru hama ndeli rahamba, dini ya urahafu. Apvo nge, apvo ngandzo yake hule. Apvo haswa ivumbula wande kandru kwa msafara wangu wa ondziani, wangu wa désert. Wono bora kasima ndivumwao, zindrongo zila za hudjiliya, enda hule, helu karina huona. Sha odahoni, pvwa ho pvahanu spécial pvwa djulwao, pvwa ulekezo namna ko mndru pvwa undjiya afanya zihaja za ya roha, kapvatsi mndru udéranger ho. Tayib. Hamba لحديث جابر رضي الله عنه قال, hauka ipveshelwa ni Sayyidina Jabir ibn Abdillah, hamba ukaya, zira za Mwenyezi Mungu zimwendelee, hamba ukaya, خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Rika riroha ndasi na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, rika wenda msafara. فكان لا يأتي البراز حتى يغيب فلا يرى. Bahi eka wakati wahenda haja udja, eka fanya haja hata ende mahala hule, wakika pvaka mndru umwono. Akapvo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ndrongo zindji ye usoma wandru hezitrendwa. Ani pvala, ezitrendwa za Mtrume, yo darasa nkuu, hane zila kohamba. Ehe, hauka, eka hafanya ndro waono, yapvo, e utsandza adunge, umwendza shonga. Ngono ngapvo usiku, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, akaruha ende msafara Maka, ende afanye umra. Adungana no maswahaba yahe. Walafu wa Maka pvo waisha kangudjo, wamba she, ngadjo wona nkudi. Kiasi hatru tashinda na sina hata, soka haja pviri dja wandjiya atufu, yapvo dje, kadjandja hunu. Hoyi. Halafu, ze habari zila, o Maka wakana undjiya. Halafu Mtrume apve handru, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa Uthmani. Ba enda wambiye ka, karitsutsaha nkodo, karitsumwanza rifanye umra, hombo, oh, ridjuwa. Kangutsaha nkodo idjo kandrongo nyirwadji. Sha, ngaritsungo wona nkudi. Kutsoka harire pvo yandzo yandjiye ngundjiyo. Ni zata mwahani. Bure burwa. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wasallama, hadja pvwa Djibril ndrongoo zindji, wasiwa mikataba, hambiya maswahaba kana mkiradhi, riredjeyi, mwisho riziba. Hala, wandru bana Umar wamba dje? Ha? Ngwariziya o maka hatru, nasi ngasina nvuu, kangwatsaho nkodo ngasi ondro wana. Ifo rindjiye. Halafu, amba ashe, pvanu rizilwa apvo karitsundjiya. Na mwende mwapvweze nyile, kapvale ka uharimiya ngodo fanya umra, ika utimizi mndru pvwaze nyile. Hamba na mpvweze nyile, bapvo umra, irudi ya pvanu. Aya, maswahaba. Emiyo kedja nyoko, kodjo mashababi. Kwa wodji wa mashababi. Ikiasi hatru, wala si rika washashi, rika udo hula, leo ngasi wendji, kushinda liwani. Mtrume hausiu hata, uyatowe amri yatsu, handjiya. Heli hao ni mdrumshe wahe. Ono hao. Halafu hamwambiya ukaya, wandru wangamiya. Ambe warende. Hamba tsi omba fanya amri kwadjafanya. Wakera tsi heusiu. Apvo e solution ngiyo nyangu. Kudjamba wabwa pvweze nyile, ndizo wambiya amba tsi wambe shawara. Amba tutsengela pvala upare coiffeur waho. Umnike shon, ya hupvweze nyile, wangodjo na ontsi piya, ngodjo hushenkeza. Halafu harenge ila fikira mdzadze, hende hapare mndru amantsoni pvweze nyile pvanu. Bapvo andiso mpvuwa, ontsi piya, haini mndru wa, hatsengele mna mambe wa hende hapvuwa. Hauka, she itrendwa, shona nvuu, shahaleza wandru, hane mirongozi. Tayib. Apvo nge Mtrume swallallahu alayhi wasallama, weyako msafara, ndene maswahaba wahe, kadjamba amuri na dunia, ika mndru kandzo ende shone ndehule, hatsulaza hafanya, wao waono, wafundisha apvo. Rawahu Ibn Majah, hadisi inu ipveshelwa ni Ibn Majah. Amba wali Abi Daud, wahe Abu Daud hapvesha hadisi hama nde inu, sha ndo uka ze lafudhi shanje, amba uka, كان إذا أراد البراز انطلق حتى لا يراه أحد. Mtrume swallallahu alayhi wasallama, twabiya yahe, kangwandzo ende shoo sha dingo, ye hwenda hule, hata pvahanu kukapvatsi mndru udjo mwona. Walahu, hadi Abi Daud hapvesha hadisi inu iyo, amba ukaya, sha ha lafudhi nyindrwadji, أن النبي صلى الله عليه وسلم, uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam, كان إذا ذهب المذهب أبعد, eka hende ula msafara, ye hwenda hule. Apvo ze hadisi zo ndraru maana ndzima, sha ndo uka yo nde ila uaminifu wa wanazioni wa hadisi, kaika ngo mndrongo, mndru amba heli waishiya. Sha mndru kamba heli welewa. Kamba fulani hamba, hamba izo hamba. Kalima ha kalima, utsimfasirizize. Apvo nge apvo ngo izo lafudhi ndraru, kwe maana yo ndzima, sha owandru heli wapvesheya, yaani mndru apvesheya namna yahe, pvaho wanazioni wa hadisi lazima wambe namna ila. Iyo nde adabu ya pvili. Ndo uka mndru yende hule, sha mndru atsike karibu no wandru, halo déranger wandru ne mapvushe yala. Ye adabu ya raru, amba الجهر بالتسمية والاستعاذة عند الدخول في البنيان وعند تشمير الثياب في الفضاء. Ye adabu ya raru, yeka mndru kondo mshanani, ngandzao ure bismillah. Ure audhu, ure bismillah, sha rawe djandjiyo mshanani. Eka mshana ulo harumwa nyumba, ngandzo ure nge ubo mwango ndji. Eka ngayo désert, ngandzo ure nge upvanie udjuse nguo, wendo pvahanu udjuka hende. Eka usa undjia, yapvo usa undjia hula mahala pvo utsivumbwe Mwenyezi Mungu, utsibale pvalo, apvo ngandzo wambe, uombe dua, aka pvalo mahala ni hula ndo dahwa na shetwani. Na ngwandzo dahoni mwa wandru. Omba dua undjiye ufanye mba mwima ho rohe, roho weni, wedja huparisa, wahutaabisha. Apvo nge pvo ha dua mndru ako hamba, amba uka, ehe hadisi ya Anas radhiyallahu anhu qal, Anas yapveshe hadisi, ze radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, uka Mtrume amba ukaya, ani Anas nde wambo, كان النبي صلى الله عليه وسلم, Mtrume swallallahu alayhi wasallama, heli yadofanya, إذا أراد أن يدخل الخلاء, eka hasa azimia ngwandzo andjiye ho dingoni hula, ye hamba ukaya, بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Nde dua mndru ako uomba. Amo, hele dzina la Mwenyezi Mungu, ngamhuombo, unipvwene shari, sha hema, zetwani, re waume, ro washe. Kapvia wahaiho. رواه الجماعة, ye hadisi inu ipveshelwa ni maimamu omfukare. Iyo mengoni mwa ze adabu za ladhimu. Aka pvalo mahala ni hula ngondjiyo, utsona shuwa. Sha hula tsi mahala ladhimu mndru ende yafanye makazi. Na pvanu ndrongoo muhimu, ko mndru wadjo djuwa ze ndrongoo zinu. Kapvana wadja umanga, ko umanga wa kijinga, umanga niho, ngodjo enda dahoni, Undje mshanani, undje ulando hale majournal yako usomiwa. Ani hundre étagère yantso pvala majournal, pvala mndru hende ngu hazinga manyaka tswara kapumwi maroha, sha ngu katsina majournal na taladhudhu, hau hundru na cendrier, ula ndiwo msi uvurwao, na yesi le adabu. Ula ulazimu haraka usaruhe, uombe dua Mngu auhifadhwi, wende wapvo muhima waho, eka usa utimu, uhimile Mwenyezi Mungu, urohe, uhimile Mwenyezi Mungu, utawe. Sha sende kango ndo wakafanye makazi, wanga watu wakoenda washampaka hata, ndio wako unune kafe. Ngono, mdjo kanga wandru wapote, wala ula umangana, kasi djoka wala ula upotefu. Akapvo djo kiri mndru Islamu osho mahalani ho, yaoneka ila mba uzungu ngubalo dja risome, arumwa beka aredjei, ni babi iyo, ayo kartu taji arisoma pvo msiridju, ko mahalani ho mndru saroha ende haroha, sha mndru kadjo enda ifanya makazi. Tayib. Apvo nge, iyo nde namna, iyo nde adabu ya raru. Adabu ya nne ya mwiso, rouzia, hamba أن يكف عن الكلام مطلقا. Eka mndru andjio mahalani hula, mndru kado babuha, awe fasiri yapvo, ke telefoni isone, baya. Sha utsi kentsi, udo djibwe telefoni, na ngo ahula. Hau wandru ngwao bundjiloni pvala ngwarongowao, ukisha pvwadja ndrongo, wandzo utowe fikira, na mwishiye, na pvala ngwao hula ashe. Ziata utimizi, udji urohe, nge udjo tengwa ni tuambe zi habari zaho, ula mndru kadorongowa. سواء كان ذكرا أو غيره. Ani reke mirongozi wandzo wambe, ngovu ngo Mwenyezi Mungu, kazirendwa, hau be kwango tsomba mirongozi djao. Sha mndru daza. Husiduku, hata utimize ndrongo zaho, e uroha. Hamba فلا يرد سلاما, mndru kapvesha salamu. Kangwa mshanani mndru ari salamu zi. Au hoho we yadjuka kangwa mndru pvala, sha mndru kapvesha salamu. Ono, ولا يجيب مؤذنا, mndru kado djibwe mwadhani kangu wadhani. Ramloke ke mwadhani ku wadhani dua mba izo yambao, bali kanga we hula, mndru kado hamba. Ngono, hamba إلا لما لا بد منه, e mirongozi kongo djo hamba, mirongozi kapvatsi shuwa ifo uyambe, كإرشاد أعمى يخشى عليه من التردي. Hama eka uono mndru mfu matso, ngu nsongamani, hoshemeza mba ezia, ya ukutsina shuwa. Wenda za mndru ngamia, ine pvaro kudjurwa uyamba, eka ngawo mshanani. فإن عطس, baha eka mndru asemwa, أثناء ذلك, wakati alo mshanani, حمد الله في نفسه. Pvale adabu, eka mndru hasemwa mndru amba alhamdulillah. Bahe ola ulo bavuni ambi يرحمك الله. Waho wewe mdji wa waka, يهديكم الله ويصلح بالكم. Sha eka ngawo mshanani, ile djaka ilo pia mndru kalamba, wasemwa mndru kimida mngu rohoni, sha mndru kamba djao. Iyo, au kaula tsi mahala lazimu urongowe. Hamba ولا يحرك به لسانه, sha mndru kamba ho, mndru kadiso ulimi waho, wamba alhamdulillah, reka amba, reka hadju. لحديث ابن عمر رضي الله عنهما, au kaye hadithi yapveshelwa ni Sayyidina Abdullah ibn Umar, ziradhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee na mbabahe, amba ukaya, أن رجلا مر على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول, ngapvo mndru yapvirana na Mtrume swallallahu alayhi wasallam, na Mtrume ngodosho uso. فسلم عليه, hari ya Mtrume ila salamu, فلم يرد عليه, Mtrume kadjamdjibu. رواه الجماعة إلا البخاري, imamu mfukare wepvesheya, bali Imamu al-Bukhari. Iyo handani, yapvo Mtrume kadjadjibu, yapvo fasira ka, isho sharia ka mndru kadjibu. وحديث أبي سعيد رضي الله عنه, hadithi ya pvili ipveshelwa ni Abu Sa'id al-Khudri رضي الله عنه, amba ukaya, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, tsishiya Mtrume swallallahu alayhi wasallam amba ukaya, لا يخرج الرجلان يضربان الغائط كاشفين عن عورتيهما يتحدثان فإن الله يمقت على ذلك. Amba watsirohe wandru waili, walo mshanani, wende shosha dingo, ulange hula, ulange hula, watsuwa ze nguo, wabua ze wazi zahao, wadorongowa kwishiya, pvale mna fula hao mhantsi ndapva. Amba فإن الله يمقت على ذلك, Mwenyezi Mungu ye uhausiu, hosoni mwa ze ndrongo izo. Hafasiri ya ukaya, kamlodo mshanani, djistiri, utsiwonihe, utsibabuhe. Ngono hau, aka izo kazirendwa. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه، والحديث بظاهره يقيد أو يفيد حرمة الكلام. Ambe hadithi inu, heli ya hadja, wandru waipvesheya, wanu Ahmad, Abu Daud, Ibn Majah, wapvesheya he sura iyo, yaonesa uka ho mndru rongowa ho mshanani, yo haram. Sha إلا أن الإجماع صرف النهي عن التحريم إلى الكراهة. Sha ngwambo uka wanazioni ntsi pia, yapvo ngwaona hoja zahao, wamba iyo tsi haramu, sha yo karaha. Ne tafauti ya haramu na karaha, ndo uka haramu, zindrongo ikao, eka uzifanya, wo hundra madhambi. Eka uzirantsi ha Mungu wo uhundra thawabu. Karaha zindrongo ikao, eka huzifanya, ukundru madhambi, sha eka uzirantsi, hasibabu Mwenyezi Mungu, wo uhundra thawabu. Na kapvatsi mndru yengo thawabu, apvaka mndru fanya ndrongo, mndru rantsi ndrongo, ili ahundre thawabu, be kwa izifanya katsina tabu, iyo bora, iyo leheli ya mndru mwenzaki, ile kabala ngono ho hazini, haini mndru hano mshahara. Sha ni samwa kamuna supplémentaire, ya uto kantsi hata asa shenda, haini mndru tsamana nzihe yapvo. Apvo kapvatsi mndru wengo mna supplémentaire. Apvo ngani pvanu mndru ato hundra mna ntruda wa thawabu, mndru atsilazize, atsiledjeze, wo msafara riwendao ngo mdziro, yo mndru kudja hundre ngena mna 0,5 adjo vukisha mndru, na wala mndru ato muhundra mna ndrongo ola, mndru wa mpuzi hunu duniani, mndru ende yale matso na pvo kapvatsi deuxième groupe, sha pvo bahi, bahi, ngudjo rihafadhwi, alipvoni shari sha mndru wa jahannama. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.